Deungoe, man sijuta teungoh kali 16, kon cot ban u langèt bak mita. Geubeudôh lakoe geuék u mita keu jeulamé lom. Bulèe dada 15 aneuk mandum tinggai cong u. Bèk peubrat lé meunan. Kheun agam. Keunoe neujak lé Teungku. Peue na jeulamé 16 manyam teuk ka lôn pidin bah. Hana payah bayeue lé. Peugah haba ngon mangat lagèe nyoe. Watèe seubot jeulamé 20 manyam bayeue peuet. Maka bak papeue meulasah tatuléh. Ka tapeugah aju hana péng jameun, peue lagèe nyoe seubot-seubot 16 bayeue peuet. Malèe dah hana bacut pih. Boh ka lôn pidin ju keudeh hana payah bayeue lé. That talakèe bayeue pih keupeue teuma teuk. Weueh dikeue droeneuh. Ya, nyoe meunan pidin ju keudeh mak. Eunteuk woe dakwah hôi ju. Droeneuh ka lôn pidin utang-utang wala piutang. Hana payah mutang-utang lé dua teuh. Hah? Droeneuh pih ka tuha, lôn ka tuha. Kadang dua gadôh batuk teuk, lam kubu mandua dan teuk. Ha, meunan. Jadi, peureulèe peugah ureueng inong beurayeuk maulud. Karena lahé Nabi nikmat paléng rayeuk. Nyang keudua, lahé Nabi Muhammad u donya mak, empat wanita berperan watèe lahé Nabi. Empat wanita berperan watèe lahé Nabi. Dan rahasia-rahasia, makna-makna bak peuet wanita nyan watèe tagali hana habéh-habéh. Nyang peurtama Aminah, nyoe wanita nyang berperan watèe lahé Nabi, nyang berkecimpung watèe lahé Nabi. Nyang peurtama Aminah, nyang keudua Asyifa, nyang keulhèe Suwaibah, nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah. Aminah nyan soe mak nyang ka seuréng tateupeue-teupeue soe Aminah nyan? Nyang kandong Nabi dan nyang peulahé Nabi. Asyifa nyan soe? Hana meusoe lom. Pane peurumoh bupati? Asyifa nyan bidan watèe lahé Nabi. Bidan dari bumoe Asyifa Abdurrahman bin Auf. Meunyoe bidan dari langèt, Asiah dan Maryam. Nyang keulhèe Suwaibah, Suwaibah pembantu lamiet nyang keubah lé ayah watèe lahé Nabi. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, nyan ureueng nyang peupiep mom Nabi, ureueng nyang peususu Nabi. Jadi peuet droe wanita, Aminah, Asyifa, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah. Rahasia-rahasia dan makna-makna bak wanita nyan cukup mulia-mulia. Pabila tagaji, takali hana habéh-habéh. Maka para ulama dan hukama geuartikan peuet droe wanita nyan geuartikan. Makna Aminah aman. Makna Aminah aman. Maka soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi akan mendapat keamanan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena geucok daripada kata-kata Aminah. Aminah nyang kandong, Aminah nyang peulahé. Maka soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi akan mendapat keamanan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboh. Nyang keudua Asyifa. Asyifa bidan watèe lahé Nabi. Maka makna Asyifa kesembuhan. Maka soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi akan mendapat kesembuhan daripada segala penyakit. Geucok daripada kata-kata Asyifa. Dua mak. Nyang keulhèe, Suwaibah. Suwaibah pembantu watèe lahé Nabi. Nyang beurmondar-mandir Suwaibah. Makna Suwaibah pahala. Makna Suwaibah pahala. Maka soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi akan mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe pahala nyang geubi bak ureueng walét mak han ék soe bileueng. Allah neuciptakan sidroe malaikat di langèt, aneuk jaroe mak cukup jai that-that. Cukup jai that-that aneuk jaroe malaikat nyan. Dan pun malaikat nyan geubileueng i ujeuen. Watèe ujeuen ie rhot ateueh ôn kayèe geubileueng. Watèe ujeuen ie ujeuen rhot lam laôt geubileueng. Ubena tetesan ie ujeuen ék geubileueng malaikat nyan. Subhanallah, cukup hayeue mak. Ie ujeuen ék geubileueng, kiban malaikat. Tapi geukheun lé malaikat nyan, "Lôn neubi kuasa lé Allah ék lôn bileueng tetesan ie ujeuen dari ôn kayèe dari laôt. Tapi sunggoh han ék lôn bileueng, pabila umat Muhammad dimeuseulaweuet keu Muhammad, geubi rahmat lé Allah, nyoe han ék lôn bileueng rahmat nyang geubi lé Allah kareuna meuseulaweuet." Dum malaikat nyang ék geubileueng tetesan ie ujeuen, tapi han ék geubileueng rahmat meuseulaweuet keu Nabi, han ék geubileueng. Maka jih ureueng meuseulaweuet dalam majlis cukup mulia that-that mak. Cukup mulia. Ya, kan? Maka watèe ka tamolet, ka meurumpok meuseulaweuet. Salatullah, salamullah, Allah ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah. Mandum salawat keu Nabi. Nyan rahmat nyan han ék soe bileueng. Nyang keujeuet soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat pahala geucok daripada kata Suwaibah ka lhée. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah. Makna Sa'di keberuntungan. Karena Halimatus Sa'diyah nyang peupiep mam Nabi. Makna Sa'di keberuntungan, maka soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keberuntungan dunia dan akhirat. Peuet macam dan peuet macam makna mak. Dan baru tadapatkan aman, tadapatkan kesembuhan, tadapatkan pahala, tadapatkan keberuntungan, beutatem peulihara peuet macam teuk. Nyoe barô meurumpok. Meunyoe hana, peudiong nyang ka neupeugét, maulud nyang ka neupeugét, atribut nyang ka neupasang, meunyoe hana neupeulihara peuet macam, hék mantong. Nyoe lôn seubut peuet macam, peue gampông Yaman nyoe na meupeulihara, dan nyang meunyoe na, alhamdulillah, cukup mulia. Nyang peurtama, syarat merayakan maulud beuikhlas. Nyan syarat. Syarat merayakan maulud beuikhlas. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Lam surah As-Sajadah, bak ujong. Tidak memerintahkan oleh Allah akan hamba-hamba kecuali dengan keikhlasan. Nyang keudua, syarat merayakan maulud, bak teumpat maulud bék na buet mungkarat. Bunoe dan maulud, nyan bék meupok-pok bahô ni inong aneuk muda bunoe bak idang-idang bu. Teuh-teuh ka umpok lé, tum lé umpok. Keudeh lom maulud. Nah, pum lé umpok bahô. Nyang agam-agam nyang meukrôh-meukrôh bacut, pok-pok punggong keudroe. Nah. Nyan kan ka sapat mungkarat teumpat maulud. Nyan kan barakah meurumpok, musibah nyan. Maka jih teumpat maulud payah pisah, ureuëng agam saboh, ureuëng inong saboh. Bék sapat, gadôh barakah. Jadi mungken ka mangat lagée nyan inoe. Bum sapat-sapat ureuëng inong ngon agam barô mangat. Tapi meunyoe bak maulud gadôh barakah. Teukeudi malam nyoe teungoh dakwah na aneuk inong ngon aneuk agam teungoh bim peuleuek lam tôm u dua. Laloe jih bang, dek, adek, bang, pulan-pulan, laloe inan. Itu mé teungeut lam sagoe pageue dua inan. Nyai tanyoe nyang duduek-duduek nyoe ka gadôh barakah gara-gara jih. Maka jih bunoe sabe geuhôi, na tamong dalam, tamong dalam, tamong dalam. Maka jih panitia dakwah, pahala kok le, meunyoe ék geujaga ata nyan. Meunyoe hana, geuh ka hana pahala. Lagée ureuëng komentar bunoe seupôt, nyoe kok jai pahala. Cuma bék tajam. Kaum muslimin dan muslimat teumalam dalam kaba teumpat kamoe, kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka inoe phon ikheun. Nan teungku yoh bak terminal barô meukeun nan teungku. Di awak gampông nyoe, soe dakwah, pat dakwah. Kok panyang ikheun. Kaum muslimin dan muslimat teumalam dalam kaba teumpat kamoe, kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dipaparkan oleh Al-Fazil, Al-Mukarram, Al-Pulan, Al-Pulin, Al-Pa, Al-Ain, beudôh-beudôh Al. Ujong-ujong nan teungku, ho bak galon lé hoi kheun nan teungku. Beusingkat mantong. Kaum mak, kaum ayah, teumalam jak bak lôn beuh. Gampông lôn dara, gampông